Okay, class. For the COC4, mag Windows Server backup na ta. So, i-click nini mong tools and scroll down ka. Na diri ang Windows Server backup. After ana, i-click lang nini mong local backup. Then, wato nimo diri bugawa sa kilid ang Windows backup once. So i-click na nimo backup once. Then magawas na siya. So after ana, i-click lang nimong next. Then custom. Then next. Then mag-add tawag items. So ang i-add na to ang users. So add items. Then i-click din ninyong plus sa C. Then pangitaas si Windows si users. So i-click ni i-checkbox lang ni si users. Then okay. Then next. Next. Then diri bitaw, naatay backup destination basin nyag molargo mag next ba. So pilion ninyo ang katong local disk D. So, i-click na ninyo. Then next. Then backup. Then after ana, wato ninyo mahuman og backup ang kaning Windows Server backup. Mahuman na ni siya og process tanan. Gawa sa ta mahuman. Okay, so complete na. So after nag-complete, pangayuan mo sa papel og kaning isuot ninyo ang file name and ang kada file size. So asa pangitaon. So ari mo diri sa libraries, then this PC, then local disk D. So kani ang name file niya Windows Image Backup. So inyo na isuwat dito sa papel. Then ang file size niya i-right click rin ninyo properties. Then kanira niya isuwat 133 MB. Okay? So maoro to ang COC4. And thank you.